a chroeso i adroddiad blynyddol cyntaf cynllun llesiant lleol Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus Ceredigion. Elen ap Gwyn ydw i, arweinydd y Cyngor Sir a hefyd cadeirydd y Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus. Sefydlwyd y bwrdd ym mis Ebrill 2016 ac mae'n cynnwys sefydliadau'r sector cyhoeddus a'r trydydd sector o bob cwr o'r sir. Ni sydd ar dasg o wella llesiant economaidd, cymdeithasol a diwylliannol Ceredigion, fel sydd wedi nodi yn Neddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol. Mae'r ddeddf hon yn cynnwys 7 nod llesiant a mae'n rhaid i gyrff cyhoeddus a byrddau gwasanaethau cyhoeddus ceisio eu cyflawni ynghyd a 5 dull o weithio sy'n nodi sut y dylen i fod yn gweithio gyda'n gilydd. Un o'n tasgau cyntaf oedd asesu sefyllfa llesiant yng Ngheredigion ac cafodd y gwaith hwn ei wneud yn ystod 2016 a 2017 pan buom ni yn siarad gyda'r trigolion ac yn gwrando ar yr hyn roedd ganddynt i'w ddweud. Yna, llunio adolygiad cynhwysfawr o'r data a'r ymchwil oedd yn berthnasol i'n sefyllfa ni yma yng Ngheredigion. Yn dilyn hyn, buom yn ystyried beth oedd yr asesiad yn ei ddweud wrthyn ni a chynnal gweithdai i benderfynu beth fyddai ein blaenoriaethau. O ganlyniad i'r gwaith hwn, penderfynwyd canolbwyntio ar fagu cydnerthedd cymunedol a chydnerthedd unigolion trwy gyflawni'r 600 llesiant. Y blaenoriaethau hyn sy'n ffurfio ein cynllun llesiant lleol. Yn y cynllun, rydym wedi nodi'r hyn rydym yn gobeithio ei gyflawni yn y tymor byr, sef rhwng 1 a 3 blynedd, yn y tymor canolig, rhwng 2 a 7 blynedd, ac yna yn y tymor hir, rhwng 7 ag 20 blynedd. Mwyn cyflawni hyn, sefydlwyd 6 grŵp prosiect. Mae'r 6 grŵp prosiect yn cael eu cadeirio gan gwahanol unigolion o wahanol sefydliadau sy'n aelodau o'r Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus. Ac mae aelodau'r grwpiau prosiect yn cynnwys pobl o sefydliadau'r sector cyhoeddus ac unigolion sydd â diddordeb neu â sgiliau penodol i allu helpu gyda gwaith y grwpiau prosiect. Helo, Ifan Evans ydw i o Gyngor Sir Ceredigion a fi yw cadeirydd y grŵp prosiect Menter ac Arloesedd. Bod y Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus yn cynnwys sefydliadau sector cyhoeddus, mae'n bwysig bod busnesau sector preifat yng Ngheredigion yn chwarae rhan yn y grŵp prosiect hwn. I sicrhau bod hyn yn digwydd, rydym wedi gwahodd nifer o bobl o'r sector preifat i ymuno â ni yn ogystal a sicrhau bod is-gaderyddion yn dod o'r sector preifat. Hyd yn hyn, rydym wedi lobio ar gyfer partneriaeth dysgu a sgiliau rhanbarthol ar gyfer y canolbarth. Bydd hyn yn caniatáu i ni yng Ngheredigion ddeall anghenion busnesau yn y sir yn well ac ymateb i'r anghenion hyn yn y ddarpariaeth addysg. A bydd hyn yn ei dro yn cynnig llwybrau cyflogaeth gwell i'n pobl ifanc. Byddwn yn bwydo syniadau i fargen twf Canolbarth Cymru sydd â'r potensial i roi hwb economaidd mawr i'r sir. Rydym hefyd am wirio gweithdrefnau caffael cyfredol sefydliadau i weld a allwn wneud mwy i gefnogi busnesau bach Ceredigion. Drwy hybu datblygu gyrfaoedd, arloesedd a chefnogaeth wrth greu mentrau newydd, rydym yn gobeithio cynyddu nifer y cyfleoedd cyflogaeth sydd ar gael mewn meysydd newydd yn y sector cyhoeddus, sector preifat a'r trydydd sector. Helo, Hazel Lloyd Lebran yw'n enw i o Gymdeithas Mudiadau Gwirfoddol Ceredigion a fi yw cadeirydd grŵp prosiect Deall yn Cymunedau. A fel mae teitl yn awgrymu, pwrpas y grŵp prosiect hwn yw i ni ddeall gwahanol gymunedau yng Ngheredigion yn well mwyn i ni wella'r modd y mae darparwyr gwasanaethau a chymunedau yn gweithio gyda'i gilydd. Y camau cyntaf bu ni fel grŵp eu cymryd oedd mynd i wahanol leoliadau yn sir a chael gwybod fwy am esiamplau o waith sy'n cael ei wneud eisoes yn cymunedau. A mi wnaethon ni cychwyn ar ein taith fan hyn yn Hwb Penbarcau. Bydd hyn yn ein helpu ni i greu darlun o'r gwaith sydd wedi wneud eisoes yn sir, beth sydd wedi gweithio'n dda a beth sydd ddim wedi gweithio'n cystal, a sut y gallwn ni rhannu'r gwersi sydd wedi cael ei dysgu. Byddwn hefyd yn helpu grwpiau prosiect eraill gyda'i gwaith yn gysylltu wrth i ddarnau gwahanol o waith datblygu. Enghraifft o hyn yw y byddwn yn helpu'r grŵp prosiect cydleoli ac integreiddio yng nghamau cyntaf i prosiect peilot drwy gysylltu â sefydliadau yn ogystal â cyhoedd mewn 2 leoliad yn y sir.
Bydd y gwaith ymgysylltu hwn yn sail i weddill y gwaith yn y ddwy ardal beilot. Drwy'r gwaith hwn, rydym yn gobeithio y bydd yn cymunedau'n cydnabod eu hasedau a'i hangenion ac yn gweld sut y gallant gefnogi eu hunain ag eraill I gyd cynhyrchu gwasanaethau sy'n fwy integredig ag ymatebol. Hi, I'm Ben Wilson from Natural Resources Wales, and I chair the Climate Change and Natural Resources Project Group. The first steps that we've been taking have been to start an area statement and to commission a local climate change risk assessment. These will help us understand how best to protect and utilise the natural assets within the county, and also to identify the biggest threats that climate change will have on our communities. We've also considered how best to communicate these messages from this work in engaging with the public and different communities within the county. Other innovative ideas are being developed by us, such as environmental volunteering days, when staff from the PSB organisations are able to take time out to get involved in environmental initiatives. We've also begun collecting information from each of the PSB partners regarding the steps they've already taken to reduce their carbon footprint. This information can then be used by us to identify how we can reduce our carbon footprint further, individually or by working together. We hope to achieve a better understanding of the risks of climate change and the pressures on our natural resources, and find ways for our PSB partners and our communities to work effectively together to communicate, mitigate and adapt to these pressures. Iwan Creu ydw I, o Wasanaeth Tân ac Achub, Canolbarth a Gorllewin Cymru, a fi yw cadeirydd y grŵp prosiect cydleoli ac integreiddio gwasanaethau Rheng Flaen. Rydym yn awyddus I nodi unrhyw fylchau yn y gwasanaethau sydd ar gael I ddinasyddion o bob oed yng Ngheredigion. Hyd yn hyn, rydym wedi bod yn trafod ac wedi bod yn dysgu am wahanol fodelau cydleoli ac integreiddio mwyn nodi esiamplau o'r arferion gorau y gellir ei addasu mwyn ei defnyddio mewn gwahanol sefyllfaoedd a chymunedau. Rydym yn datblygu prosiect peilot mewn 2 ardal yn y sir. A nod y prosiect peilot yw pennu ffordd o fesur llesiant cymuned sy'n gynaliadwy ac sy'n eiddo i'r gymuned. Yn gyntaf trwy gynorthwyo pobl I adnabod asedau'r gymuned, yr hyn sy'n gweithio'n dda a'r hyn nad yw'n gweithio'n dda, a'r hyn yr hoffent ei weld yn rhan o'r lle hwnnw. Yn ail, mwyn galluogi'r holl rhai sy'n cefnogi'r gymuned honno I gydweithio'n fwy effeithiol. Rydym yn gobeithio datblygu modelau sy'n addas I Geredigion ar gyfer gwasanaethau cynhwysol a mabwysiadu arferion gwaith integredig da rhwng ymarferwyr Rheng Flaen gydag anghenion dinasyddion wrth wraidd rheini. Rodri Llwyd Morgan ydw I o Brifysgol Aberystwyth a fi yw cadeirydd y grŵp prosiect hyfforddiant cydnerthedd. Mae'r prosiect hyfforddiant cydnerthedd yn deillio'r ffaith fod newid yn gallu bod yn anodd a bod angen sgiliau bywyd a sgiliau gwaith addas arno ni mwyn helpu ni ymdopi ac I ymateb yn gadarnhaol I newid. Mae'r grŵp prosiect yn cynnwys cynrychiolaeth dda o blith aelodau'r bwrdd gwasanaethau cyhoeddus. Ac fel grŵp, rydyn ni wedi cytuno ar ddiffiniad o gydnerthedd ac wedi bod yn clywed am yr hyn y mae gwahanol bartneriaid yn ei wneud eisoes I gefnogi ei staff. Rydyn ni'n gobeithio dysgu mwy ar sail prosiect peilot sy'n cael ei gynnal yng Ngheredigion ac sydd ar amcan o helpu staff Rheng Flaen I reoli'r sefyllfaoedd heriol y maent yn ei wynebu yn fwy effeithiol. Mae'n cael ei arwain gan yr heddlu ac fe fydd aelodau staff partneriaid eraill yn cymryd rhan yn ogystal. Bydd gwerthusiad manwl o'r peilot yn helpu ni adnabod I ba raddau y mae'r dull hwn o weithredu yn llwyddo. Drwy ddilyn y prosiect peilot a thrwy ddechrau adeiladu y banc o adnoddau sydd ar gael eisoes, rydyn ni'n benderfynol o wella'r cyfleoedd sydd ar gael I weithlu y sir I allu wynebu heriau ac ymateb yn dda I newid. Diolch. Hi, I'm Rose Jervis and I'm the Director of Public Health for Hywel Dda, and I chair the Social and Green Solutions for Health Project Group. We agreed that the definition for social prescribing is a way to assist a person's health and well-being, whether physical, psychological or social, by referring or signposting to non-medical sources of support, interaction or activities. Now, these will usually be in the local statutory, voluntary or community sector. Referrals may be made directly or via an intermediary.
Now, green prescribing, however, we agreed is a variation of social prescribing involving interaction with nature or an aspect of the green or blue environment. As well as creating a definition to focus our work on, we have been hearing of examples of social and green prescribing within the county and beyond. Now, in moving forwards, we're going to be focusing on 3 key areas. The first one involves mapping natural environment assets and trying to overlay this with physical, mental and emotional well-being opportunities. We wish to communicate and conduct awareness campaigns through Public Services Board partners of current and future social and green prescribing activities that are taking place now and hopefully in the future to really encourage people to participate in them. And finally, we're going to be developing a framework to help communities begin their journey and develop their own social and green solutions for health. We hope that through this work, we will achieve an increase in people who are more proactive in their future health, who will look for improved mental and physical health through cultural engagement and physical activity and other healthy behaviours. Blwyddyn o osod sylfaeni by'r flwyddyn gyntaf o weithredu cynllun llesiant lleol Ceredigion. Mae'r ffordd newydd hon o weithio yn dechrau magu momentum ac mae rhai prosiectau cyffroes ar y gweill ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. Os ydych chi am gael rhagor o wybodaeth am gwaith y bwrdd a gwaith y 6 grŵp prosiect, gallwch chi fynd at ein gwefan a fe welwch y cysylltiad ar y sgrin.